Тихийлэртэн маларын курдук Мантан тылы өссө илим устун барда. Холобура, оннугу электрон баар диэбиттик, ядро эргийэн иһэн манна бэйэтэ таһаарыар уонна илим сүһүөҕүттэн атын сүһүөххэ манна көһө-көһө биирдии биирдии кадр киинэ манна спираль буолан хаалар. Ону буола холобура бэйи үйэ аҥаардаабыта бырааттарбытын, балыстарбытын кытта оонньуу сылдьарбытын харах курдук көрө сылдьаллар. Ийэм оо, сүүсэ Ити оҕолор интэриниэтинэн любой киинэни булан ылалларын курдук, уруул-дуруп хаһына сылдыбыта испирээли булан ылан ону көрөбүт. Киинэни түүл-бүтүгэр оннук көрөбүт. Уонна любой киһини оҕонньорбутун көрөбүт диэтэххэ, төбөҥ иһигэр сурулла сылдьыба, оҕонньоргор бэйэтигэр тиийэн бэйэтин көрөр. Ону этэр ол. Барытын биир улуу Биэхтер Наталья Павловна диэн киһи төбөнү үөрэтэн үөрэтэн баран, киһи төбөтүгэр өй да буол, память да буол. Ону хаардын үөрэтэр. Иннэ гынан ол илиммит баар, илим устун ити куйаар ситимин устун барыта ити илиибит оннунан тиийэн, бэйэбит оннунан тиийэн көрөөччүбүт диэн. Онон бу былыргыттан ити ыалдьыбыта таһаараттар Онтон ити үөскээтэ даҕаны ити метастазия киһи наһаа диэбитте холобура. Үс мөлүйүөн киһини биһиги эмтиибит. Ыарыйдахпытына өлөн биэриэхпит сол. Наһаа хордонобут, наһаа уһуннук хордонуохтара диэн айааччыбыт бэйэтэ киһини түргэнник ыытар гына метастазия истэҕэ ыһан иһэр буолар. Түргэнник буолар. Иинэ киһи кыайан өлбөт, бэриллибэт. Ону метастазирование эрдэттэн улаатаннара урут хаһан эпэрээссийэлэммит сирин, урут хаһан ыалдьыбыт сирин барыларын ыалдьааччылар бараллар. Иннэ гынан ити аатан көрдөрөбүн самый универсальный эмп курдук буолан тахсар. Аны биһиги ол дьэ бу халлаан давлениета үрдээтэ дуу, погодаттан дуу диибит. Ону идига идига отуттан эмискэ история Особенно киирэн баран пандемическай грипптэр диэнэ сүүрүгүллэр. Кожа грипп, птичий грипп, он сезонный грипп үтэргэ бииргэ сылдьаллар. Ону таһынан буолла оҕото кэнники сылдьаллар. Оҕолор температуралара тахсарга тахсан медицинлэр кыттаннар иһэ телефоннулар. Онно 36 аатам киирбит. Тоҕус айынан треугольнигынан ити тоҕус тылынан таблицаҕа курдук. Сүүрбэһиттэ хаатаҥаларбытын онноллор да таҥнары булдук өссө үстүү тоҕусаатым 36 аатым барыларын бүттэ. Температура таҕыстаччы этилэрэ Урут ити 36 аатамнара барыларын Дьон битигин директор мусукуннан хаатыга көрүллэ итеһэт хаастаахтан Александр Сергеевич ити директорынан таҥараны барытын билдик курдук аатам аатабынара ааттара де таҥараттара курдуктар соннук Онно Билигин туругу хайдаҕай? Бу баарын олору киһи аттыгар чугаһаатаҕына биллибэт этэ. Булан аһыллан хаалбыт. Аһыллан хаалбыт. Ити эмтэнэн киһи аһыллан хаалар. Ол ол иһин булан аны аттыгар чугаһаан кэлбиппэр куһаҕан баар тыын биллэр киһиэхэ. Ис тыынын ол ата таскар билин биллэ сылдьар. Этиҥ иһин атыйан хаалар икки. Мен ол иһин сахалыы эмтэнэн баран киһи тымныйа уһуохтаах. Бүтүннүү лаһаҕас буолан сылдьаҕын. Аны биирдэ Сунтаарга туох оҥорбуппут дии. Семинар Татьяна Барытовна үһүө буолан семинар оҥорбуппут. Биэһинчэ киһи кэлбитэ, барыларын диагностикалаан көрбүтэ, тыс да бары төрдүс стадия онкологиялаах дьоннор кэлбит. Хайдах хайдаҕай диэн. Кэнникинэн Баһылай Иванович ыла аккаастанан киирэн барбыт. Хайда бу дьону барытын семинардатабыт, хайыыбыт диэн. Аны буола били киһи настройкаланар эбит септе. Тугу эрэ оҥостуом диэн, тугу эрэ бу ыраастаныам, хайыам диэн. Ол кэмҥэ олох аһыллан хаалар эбит. Аһыллан хаалар ыарыылара барыта көбөн кэлэр эбит. Онтон бүппүттэрин кэннэ барыта оннугар түһэн хаалбыт. Ол хайдаҕай дьоллоото буоллаҕына били сылдьан эрэҥҥит киһи эмтэниэм диэтэҕинэ дьэ били ис туругун дьэ өйдөөн көрөр буолар. Ото үлэлээн үлэлии хамсыы сылдьаҥҥыт эһи тугу эрэ гына сылдьаҥҥыт туоххут ыалдьарын да билбэккит. Оннук батта. Киһи тугу ыалдьарын да билбэт ол сылдьан. Онтон дьэ хайда эрэ маннык дьон эттэхтэринэ дуу, хайаатаххына дуу, уоскуйдаххына, холкутаатаххына бу ис туруккун билэн кэлэн бараҕын. Аны билин аһыллан хаалан баран дьэ эйиэхэ олох үчүгэй маннык туохтуур бэйэҕин сүргэҕин өрө көтөҕөр санаа киириэхтээх. Эмтэнним диэн били итэҕэтэ сатыыллар диэбитэ Димары. Нэпте ити итэҕэтэ сатааһын, ити ойууннааһын, ити дүҥүрдэнии гиннээн, нэпте дьигинэн киһини арыйар гынан баран хаам улахан суолтата киһини итэҕэтиитэ. Киһини итэҕэтиитэ. Ол иһин былыргы ойууттарын ото ол төбөлөрүн быста-быста киһини итэҕэтэ сатыыр буоллахтара дии. Нэпте төбөлөрүн ылан быһан ылан бараннар остуолга ууран кэбиһэллэр. Дьигинэн сүөһү төбөтүн ылан ууран испиттэрэ. Ону бу киһи көрбүтэ, ол дьиҥнээхтик төбөтүн ылан ууран кэбиспит курдук. Киһини турукка киллэрэн кэбиһэллэр, транска киллэрэн кэбиһэллэр. Ол аата итэҕэтэ сатыыр, бэйэтин күүһүгэр итэҕэтэ сатыыр. Итэҕэйдиҥ даҕаны манна бэйэҥ искэр дьэ үлэ бөҕөтө баран киирэн барар. Олох хомуллуу бөҕөтө буолар. Киһи киһи организмын күүһэ диэн туох даҕаны улахан күүстээх буолла дии. Муҥура суох улахан күүс эбитэ. Ону ол итэҕэл баар буолла даҕаны кини тугу барытын дьигинэн уларытыан сөп. Бэйэн организмын. Аны билигин көрүөххэ эрэ дьэ хайдах туруктаах эбитий? Туруга хайдах буолбуту көрөр. Илиилэрэ тахсара биир турбуттар, кынатын көрдүм. Бу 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 таһан диэки таҕыста. Тупут түө барда. Ол это билин турукка киирэн хаалбыт. Ора арыйатын турукка. Биир туруга барытаана хомустубун иин дии. Ол кэмҥэ ону көрөн иин киирэн бараат. Ол кэмҥэ туоххут маннык баран хаалар, уҥа өттүгэр. Уонна үөһэ көтөҕүллэр. Ол это бу киһиэхэ били олох баһан эттэххэ ойуун дьоҕура бар. Тылата хатан турукка киирэр дьоҕур баар киниэхэ. Ол ону киһи буолан аһаҕас киһи ыларда. Инник дьоҕур киһиэхэ барытыгар баар буолбат. Уонна аһаҕаларга үс киһи буолар. Кута маннык барар уҥа диэки уонна өрө көтөҕүллэр. Аны билэн уҥа диэки бара сылдьар киниэнэ. Онто көрөбүн. Ортотугар кэлбит. Ортотугар кэлбит бу. Ол аата барыта оннугар түспүт. Түспүт. Билигин туох баар организма барыта программата оннугар түһэн онтон бэйэтин бэйэтэ восстановить гынан киирэн барар. Онно санаа күүһэ диэн. Айан баар. Бэйэтин санаа. Курдук маннык киирбиттиэн онтон итиһэбаттарын олохтор барда буолбакка наһаалаатан хаамай хаамай биллэр хаамай боростуой бодо-бодоатаннар манна Олор маннык курдук үлэ таһаартаталаан ийэ көстөр холускуна курдук таһаартаталаан биэрэртин ону буолааны мин эрэ буолбатаха хилээ куттарга көмөлөһөр баар саарыктарга таатаннарга тэҥи бары үлэлэһэллэр. Уонна даары ол үс бөлүгэн көрүүнү көмөлөһөрдүлэр кытта көмөлөһөр буолуохтара. Онтон бұл эти үттээх үстээх төннө саарыктарбыт сылдьаллар, ол гынан бары эстэлэһииннэрэ буолан хас биирдии киһиэхэ 72 триллион улахан заводтар, хас биирдии киһиэхэ завод курдук көрөр. Ол заводтарбытын биир киһи заводун барытын сир саарын үйэ уутахха сир саарын сабан кэлинче уулара бастара. Онну киһи диэн улахан күүстээх. Онтон ити саха биһиги эмчиттен ити онноон да бара сылдьарна тутта бара сылдьарна киһи киһи саара көмөлөрдөрө ити барыта олохтоох илэ баартыла. Элбэх ымына оҥороллор диде. Хороттор дьоннук түбэлиэлэр тахтылар баар кэлэллэр. Кини манна таһаарталыы, манна таҕыстарыгар көрдөрөр, куһаҕанаатаннара таһаарар. Дэмиэн үттүнэн бурдук олорон тренинэ бурдук муох курдук бу былыт курдук бу илиим тохтообут эттэн тык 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 дии ити көстөр буолар. Онтон буоллаҕына маны бэйэлэрин төттөрү баттаталаан бурдук быкырыытыттан ылбыт түһэртэтэлээтэххэ итэн таһыттан көрөҕүн куман таһааралын курдук түһэртэтэлээн көрө-көрө төттөрү түһэртэтэлээн бэйэгэ төттөрү киллэрэр диэн буолбатах кинилэр хатан саҕаларын маннык түһэртэтэлээн холботоҕо курдук ыгабыт маҥнай бу кырдьыллар ыгылыннылар онтон аллараа эркинэ бу сылдьар бу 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 хамныыр тыаһаан бу аллараа эркинэ бу сылдьар бу хомулунна ону буоллаҕына бу күнүттэн ортотун хомуйар курдук бу хааттарга санаабыккын төгүрүк гына Бары Сааһыран Анараа дьонноро ийэбит аҕата оҕонньотторо ийэбит аҕата ийэбит ийэтин аҕата оҕонньотторго тоҕус оҕонньоттор өлө охсотор бэһис көрүҥнээх Олор буолла биир психолога дьон Оттон тапталынан өлөрбүтэр ордук таптал. Аны оттон Тук-тук-тук-тук-тук диэн манна Ону буолла күүскэ күүскэ кылааһа күүскэ күүскэ хабыллар буолан манна тымырыттан баран туохпутугар давление үрдэтэр. Быарга сосудтар кыарааннар давление үрдээбиттин манна быар көннөрдөхөр буолан үөрэтиэхтэр. Үөрдэн тахсар. Петр Дмитриевич гуляет Кини манна истэмэрэ аттыбын киһи сааһын киһитин сааһын аһыллартан соролмахтар. Онтон бу оҕолорун нэһэнэ буолбатах. Уонна мин ити бу туохпут ол саарыкпыт наада буолла миэтитигэр турар киһи курдук буолуохха. Биһи онно биир эрэ тахсыстыра. Ыспысканы гыннахха туохха кини фотоаппаракка чугас буолан үс төгүл улахан көстөр дьүһүнэ киһи киһитинэн. Онтон кэннигин Былхайан Бурцев Николай Николаевич Ньурбаҕа ыһыах кэмигэр 18 тимир ууһун хомуйан оҕолон күрэхтэһии оҥорбут. Ол түмүгэр хаска сөтүттэрэр киһи быһаҕа туталлар. Быһаҕа уһук салгын эрэ. Ол эбэтэр ол хомуһу оҥороорун, тимир оҥороллоро, тимир устара кинилэри быһах тимирин кутун кытта кэпсэнэр. Төһө наадаларынан кытаатаннаран этигэн хомуһу оҥоһуллар ити барыта. Профессорлар да пока кини аны кини тимир үөтү. Инне кэлэн төһө наадаларынан кытаатаннаран биэрэллэр. Хомус хомус кутта ити этитэр хомус киллэрин Анан хомус кутун. Чэ, Аһыллан хаалбыт. Оны ары күрүөлэнэ түһүөхэй, ары саппына түһүөхэй. Барыта саха дьоно эмтээһиннэри уон оҥороллорун барытын көҥүллэтиилээх, туомнаах, сиэрдээх оҥороллор эбит. Улаата буоллаҕына барыта айылҕа бэйэтин көрүүтүнэн-истиитинэн айылҕаны арыйан, айылҕаттан көҥүллэтэн, холобура дьэ бу билигин аһыллан хаалбыккыт. Куһаҕан санаалар диэн хойдон хаалбыт араас киһи санаатын оҕото барыта үөһэ барда диэн. Араҥалар арыллан биэрдиннэр, билигин дьэ бу араҥаны симин, араҥаны симэн олоробут. Мин этэр тылларбар бэйэҕэ дьүһүйүү быһыытынан көрөн иһин. Ону айылҕалаах дьоннор бэйэлэрэ санааларын көмөтүнэн үлэлээн киирэн бардахтарына аттыларыгар баар көмөлөһө сылдьар айымньыттара, иэйэхситтэрэ эбэтэр сүүрэр, көтөр, кыыл, көтөр көмөлөһөөччүлэрэ кэлэннэр көмөлөһөн оҥорон биэрэн иһэллэр. Билигин буоллаҕына эһиги өй туһугар олороммут арыы хойуннаран үөскүүт, толкуйдуулара буоламмыт. Ону билигин санааны дьайхардар, Холку турукка киирэр. Дьиҥ киһилии турукка киириэххэйин. Ол аата кимтэн даҕаны куттаммакка, туохтан даҕаны саллыбакка, дьиҥнээхтик эрэнэн итэҕэйэн, бу буола турарга күүс бүтүннүү баар буолан Ханна даҕаны тиэтэйбэккэ, ханна даҕаны ыксаабакка, кимтэн даҕаны саллыбакка, туохтан даҕаны толлубакка. Дьэ бу тыллары үчүгэйдик өйдөөн истиҥ. Бука диэн атын дьоҥҥо аралдьыйа олорума, эн кэргэниҥ да буоллун, ким да буоллун, эн онно дьаһамсыйыма. Көннөрү бэйэҕитин хас биирдии киһи бэйэтин көрүннэҕинэ, оччоҕуна дьэ бу тахан хаалбыт ыарыылар, санаалар барыта сайханан орун-оннугар буолан уонна тыыннытын хаайыма. Тыыннытын төлө хаайыма. Искигэр тутан кэбистэххитинэ тыыҥҥа хаайтаран хааллаҕына эмиэ эмтэнии, арчыланыы мөлтөх оҕус буолар. Искигэр тута сылдьар буоллаххытына, ону толкуйдуу олорор буоллаххытына мөлтөх оҕус. Билигин айыылар этэллэр, Үлэтин барытын оҥоробут, эһиги алгысчыттар дьоммутун бэлэмнээҥ. Дьон кыайан бэлэмнэммэт, дьон кыайан арыллан биэрбэт, дьон кыайан турукка киирбэт, урукку курдук буолбатах, айылҕаны алтыһа сылдьар дьон курдук буолбатах, билигин барыта хаарбахтааһын, хайда эрэ билигин барыта ырытан көрүү, сөп эбитэ да сыыһа диэн толкуйдааһын, кэтэҕэмсийии. Ол оннук туруктар билигин киһини сабан кэбиһэллэр. Билигин дьэ хайдах эмэ гынан, хайда эмэтэ гынан холкутаан иһэн, холкутаан иһэн, холкутаан. Быылга эһиги барча дьиэтигэр тиһэх көрсүһүүбүт, кэлэр ылганы көрсүөхпүт. Бу курдук төбүрүөннээн бэйэ-бэйэбитин кытары эйэргэһэн, алтыһан олорорбут бу эмиэ быылга тиһэх олорбут, аныгы ыалга эмиэ барыта тэҥҥэ буоллаҕына эргийэн тиийэн кэлиэхпит. Онон ити тиһэх диэн тылы мээнэҕэ туттубатым. Туох эрэ түмүк оҥорон билигин саҥа түһүмэх гынан үктэлгэ үктэнэн өрө дабайан тахсар курдук саҥалыы санааны саҕан толкуйу тобулан үөһээ дабайарга Салгыы баран иһэргэ сир ийэбит, бэл диэтэр сир ийэбит, бу күммүт эйгэтэ кытары араас эйгэлэргэ киирэн таххар күүстээх, намыһах тэтимнээх сирдэринэн ааһыталыыр. Биһиги эмиэ сылдьар сылдьыыбыт, олохпут эйгэтэ араас тыыннаах буолар. Араас сирдэринэн, араас дьону-сэргэни кытта алтыһар. Дьэ, көҥүл баран иһин, көҥүл баран иһин, олох босхо баран иһин. Төрүт-төрүт босхо баран иһин. Саҥара саҥабын истэннэр, арчылыыр, алгыстыыр, көмөлөһөр күүстэрим тиийэн кэлэн истэхтэрин ахсын, эһиги күн улууһун дьоно көҥүл буолан иһин, айыы хаан аймаҕа аһаҕас буолан иһин. Сүрэххит барахсаны бүөлээн кэбиһимэн, толкуйунан туора туруоран кэбиһимэн. Иэйии баар буоллун, астыныы баар буоллун, дуоһуйуу баар буоллун, өрө көтөҕүллүү баар буоллун. Бүгүҥҥү үтүө үүммүтүгэр, кэрэ киэһэ кэлбитигэр биһиги биир санаалаах дьон мустан олороммут, биир санааны таба тайанаммыт, биир толкуйу толкуйдааммыт, бу эйгэ бөҕөтүн оҥороммут, Саха аймах арчыланар уораҕайа буолбут ытык-мааны дьиэтигэр тиийэн кэлэн олороммут, эдэр тыынар тылларбытын аргыый аҕайдык олоҥхоһут курдук хомуйа тардалламмыт, сыыйа-баайа суурга тардаммыт, хотоҕос курдук хостооҥноммут, оонньуу кэккэлэтэммит, этэн-тыынан киирэн бардахпытына эйгэлэргэ эҥинэ дьикти бэйэлээх. Уотунан күлүмнүүр сырдык сыдьаайдаах суһумнар оонньооннор эһиги эккитин-сииҥҥитин арчылаан, алгыстаан барыахтара. Сыҥаардыы буоллаххытына тутумаҥ, олох тутумаҥ. Холкутаан иһэҕит, төрүт кыбыстымаҥ, киһиттэн арый таһынан буолуҥ. Уһун күнү быһа киһи киэнин иһинэн буолаары дьэбэйэҕитин хааччахтаран ахан биэрэҕит, тэһииҥҥитин тардан ахан биэрэҕит, көнтөскүтүн тутан ахан биэрэҕит. Мүччү баран хааланнары кыыһырдаххытына даҕаны искитигэр кыбытан кэбиһэҕит, кыһыытааҕы да гыннаххытына хам баттаан кэбиһэҕит, санаа бөҕөтө салаллан тиийэн кэллэҕинэ саппаҕырдан кэбиһэҕит. Саҥа буолан таххаары гыннаҕына сабыта баттаан биһэҕит. Дуораан буолан дуораһыйан тахсан кэлээри гыннаҕына тохтотон кэбиһэҕит. Ону били көҥүл баран иһин. Көҥүл баран иһин, баран иһин, баран иһин. Холкутаан биэрэн иһин, холкутаан биэрэн иһин эккит-сииҥҥит билиитин, ол аата чувствотын, эккит-сииҥҥит чувствотын уһугуннарын. Өй дьоно буолан бүтүн, билигин өй дьоно буолан бүтүн, эккит-сииҥҥит чувствотын уһугуннарын аттыгытыгар баар үрдээх үчүгэй таптал эйгэлээх дьоннор бааллар. Наһаа үчүгэй тыыннаах дьоннор, тыыннаах дьоннор бааллар.